Chakma chwrai bwtharjaknai Ajit Debbarma khe nini wngkha amchaini kosom kwlaina nini. Ani sutu bai, sob theke sutu o. Hwnkhe bahai khe tamo wngkha nwng saide mankha sa? Aboni gotna to ang aswk sasuk maya, ani nok to ayang o hwnkhe hor rok wngmani bo, boro aswk chwng sai mana ba. Bwswk chala nini nok bai? Ani nok bai chalo bolte romni 1 kilometer chalo na? 1 kilometer to chalya. Aboni adar phano mantwi. Hwnkhe aswk ya adar phano ka, ka galak. Ka galak ayang kuna bwkha. Nok bahai khe tamo kunu sai manliya. Hwnkhe tabuk nok. O nok gana borok se sai maya hwnkhe chwng bahai khe sathoknai. Hwnkhe o, chiruk mokor bo kwrwi hwnkhe. Bwtharjaknai takhuk bini khe kebo bai kuno bo hai walaijak rok. Ang kemni bo bai walaimani rok mani hwnwi bulai toklai hop chang khnaya. Bo nangkha hwnkhe ano sai khna rwnai. Desa wng bo, desa wngya bo. Wngtwi borok. Bo kaijakma bwswk baluk kha? Bo kaijakmani to. Do bwsa rok bwswk tor bai khna? Bwsa rok wngkhna bwle? Okra wngkhna 12. Ha, aswk ya. Hwnkhe a bisingo kaijakma kaijakma de. Kaijakmani 13-14 bosor ni target o tong ta. A bisingo borok hik sai mungsa se kunu kok banglai mung rok kwrwi na bwla? Kok banglai ya bolte abo kisi misa o haino kok salai khe, hwnkhe kisi misa kok banglai ya bai hai hai haino hai ham thango. Kunu bunai biya, toknai biya. Nang ha khe bihirok se bono jok yak se tok yak se jat se borok se. Hwnkhe bihirok ni tongmung le bobo hai rok? Bihik ni tongmung to chwng tongphuru to kaham no nugo. Hwnkhe bisingtwi ang to bo sanai ba. Tabuk nokni sondeho tamo? Sondeho tamo sanai ya. Ani sondeho hwnkhe to bahai khe gate khuluk mankha. Gate to sanja jora hwnkhe je bo boto khe khiu. Abo nini kisa misa ko ya, nahare ya gate bere tongnai. Koto koto. Abo se bere bo. Yang bo tala rijak. Hwnkhe o nok bo, bo chwng tongtwtwi se bo beng rwi tono. Hwnkhe bahai khe omtwi gotna wng man. Abo sa hwnkhe o kok khaio. A jora o khe kebo nok gana guni borok kebo sai manliya da? Sai maya. Ani bachai kotor tongwi ko bini no, bobo sai maya kunu mungsa kono khnaya. Ayang bolongo to rutungmani yagulo nokni no hinwi abo motari hinwi kaisa abo manwi. Abo nokni motari no. Abo aro bahai khe sogwi khna? Abo to bahai khe ang sanai. Bahai khe sogwi kha. Ang bo khobor ma mani 3:27 time o ang khobor man. Abo yang theke direct khobor maya, ani sutu bai je mon photo thang tongwi nai, bini oro khobor hokha. Ebor se bo bini oro ano khobor hokha. Do, hwnkhe obono kebo bono kebengnai rok kwrwi, walai sulai kwrwi khe bahai khe bwthar bai khe tabuk. Ani jor twi khe ang bono kebengjaknai, okojaknai hinwi ang bono uansuk se maya. Tabuk norok tamo bichar nai? Bichar to abo to nainani dorkar no. Karon ani bai jodi hotta wngkha, abo to sasti nainai no ang. Ang kothor sasti nai bono. O case ki wngko dati de manjagwi thano hai norok bo hai sombobona? Sombobona to abo to police rokni yago khiklaijak. O samung sitra tanai rok mani manjakno? Jodi chesta khai khe to manjak thang mano. Teibo kotor huijak bono tekhlai mano, omo to maya kok khlai nai manai. Da nwng khe bwtharjaknai takhuk Ojit ni bwta na? Bwta. Nini mung tamo? Ani mung Ojendra Debbarma. Nwng para ni mung? Bodro Misip. Bodro Misip, o biyang side o? O jeta college area hoito joto Bodro Misip. Bo college? Obo ito NIT under. Pura ko bo. Nwng bo block ni bising khobjak? Ha? Bo block? Block de? Bisra ko. Bortola da ko? Nwng abo Mandai man, bo block? Jirania, Jirania. Jirania block na?